Katreptian wiadin kaamanan pinaka silih tunggil parindikan sane patut kauratiang becik para pengungsi. Ring Kecamatan Rendang, katreptian ring pengungsian sampun mamargi antar. Kepala Seksi Keamanan dan Ketertiban Kecamatan Rendang Wayan Mustika maosang, saking pangawit kawentenan erupsi Gunung Agung daweg bulan September, kantos mangkin kawentenan ring pengungsian durung manggihin pialang. Napi malih krama ring desa genah para pengungsi madunungan, setata nyanggra becik kawentenan krama Karangasem sane madunungan. Antuk kawentenan sakadi punika, taler ngwantu petugas inggian Babinsa wiadin Babinkamtibmas ring soang-soang desa ri sajeroning mastikayang katreptian soang-soang wewidanganipun. Ring penyaluran logistik taler nenten manggihin pialang. Pengungsi ring Kecamatan Rendang nanin kantos 9.000 langkung. Wayan Mustika ngelingang mangda para pengungsi setata nyaga katreptian, yadiastun kawentenan stok logistik ring galahe mangkin sayan ngirangang. Anggannyane kasarengin staf saking kantor camat, jagi setata mautsaha mangda stok logistik setata wenten. Namun, kita tetap menghimbau pada mereka-mereka yang ada di pengungsian saat ini, yang masih tinggal kurang lebih 3.106, itu tetap kita waspada, tetap kita mengendalikan, walaupun sampai saat ini logistik masih, ya, menipis dan lain sebagainya, itu kekurangan sedikit. Mudah-mudahan, untuk ke depannya, siapa tahu ada dari yang membantu dari pengusaha-pengusaha dan lain sebagainya. Kami himbau, harapkan masih uluran tangannya kami harapkan itu. Di samping itu dari pemerintah juga belum sampai saat ini masih kita, apa namanya, amprah ke logistik Tanah Ampo. Untuk sementara, mudah-mudahan dari Tanah Ampo secepatnya bisa memberikan logistik ke Kecamatan Rendang. Pengungsi sane mangkin akehan sampun mawali ring jero soang-soang. Krama kaaptiang setata waspada saha nureksain satunggil pakasiar saking pemerintah wiadin angga sane ngamongin parindikan punika. Gargita Bali.